Jala te roha nami di hotuhan na toktong papatarhon holong mo di ngolu nami. Jala ido na huhati dako kami di bagasan sadarion. Marhite holong mo di pajupak koko anak doho boru ni huriam. Kurang lobi sia tahun nasalpu. Marite holong mo di dalani nasida. Pardonganon nasida sadaling sia tahunon. Jala marhite holong mo na balgay. Mardos ni roha nasida bermarsada ni roha laho rap madalani ngoluon di bagasan sada parsari pioni atong holong mi matuhan na toktong madongani nasida laho mangalugahon rumah tanggay holong mi manang papos roha nasida dia kan nauli na dinggan na naing patongonom mo di ngolu nasida atok pasu-pasu parsari pionon pasu-pasu anak nang boru ni huriamon. Pargogoi rahu di bagasan dame, di bagasan holong, leho nakana duminggan, jala papos rohana sida, mardongat toko, taruli olop-olop nang las ni rohana sida Tuhan. Jala moliate manang dihatam, napaingotok kami, asa toktong satia marsobba tuho. Asa toktong hami marpadan, ngolu namion, nang hami nasajabu ikot tuhodo sobbaon nami atau ngasiro ham pargogoy hami Tuhan satia marsobba tuho tarlumobi di tonga-tonga ni partikianon diragam niya kanamasa digodang niya ka ela-ela digodang niya ka kesibukan alay ajari hami toktong mamake tiki nami laho mamuji doho marsobba tuho sabing atau ngasiro ham hatam na kutangihok kami ajari kami lahu mangulahon ni pargogoy kami asa huhangoluhok kami idik tungulu nami si kanupari atong pamasu-masu ni anak doh boru ni huriamon hupanggong kopok kami tu tangammu posroha nami nang dinasida pe Tuhan lopok konom akan nauli na dinggat tujuluan ni arion asa toktong gabi keluarga na marolopolo marlas ni roha nasida nama katidak ko panidangyo ni si Josuai yang ku au doh dongaku na sajabu ikut jahuba do uluan nami atau pasu-pasu ma aka ulau di bagasa sadarion dia ka ulau na hobar tu adat habatahon nami saha tu nasipul anon ulau non toktong di bagasa pangiring-iringmu pasu-pasu suhu paranak nang suhu parboru lehod dami nang akalas ni roha pasu-pasu aka keluarga ale-ale si solho na nyotang tu ulau non asang kia parsidoho saluhu na marlas ni roha manangyakon anak do boru ni huriamon saluhu na Tuhan hu pasahat kami tu tangammu pos rohanami miyam maho jala mamasu-masu kami saluhu na atong digijang ni saluhu na Tuhan hurajumi pardosa kami sisa nasa dosa nami martinangi huamang ditangiang nami jala lomo ni roham saud di ngolu nami amin marede mahita Oh
Hamu waliakana pinarhamaol ni debata. Ditahiro hamuna do nuay naing marbagas. Alidak tama halak Kristen marbagas songon si pelebegu. Atok tangihok kamu majolo ruhut mi pardonga saripion ni halak Kristen. Dung ditop pa debata bawai didok ibana ma dang dinggan sasada bawai pujung. Hubay ma di ibana sada boru-boru pangurupi di ibana bayan akupna. Akum ni didok Tuhan Yesus Kristus ganup na paulakon na niolina iya soalan ni namarmainan na palakupot sadoi. Pangalaku do nang namabuat na sirangi. Atong na pinadungu ni debata dang jadi sirangon ni jolma. Songonon didok debata tu bawa. Hamu akabawa haholongi hamu mapar di hutang munabi. Songo Kristus na makaholongi huriyai jala na mangaleho diri na humokopsa. Unang muruk kamu do pak nasida. Ikom marroha hamu madongan ni nasida. Sangap baik kamu nasida songo donga panian di harajaon ni debata. Dungi songono didok debata tua kaboru-boru. Diolo ya kaparopuam mabawa nabe. Songon pangoloy na dituhani. Ay bawaido ulu di pardi hutana. Songon Kristus ulu ni huriyai. Iko botor, porman, toman, mardongan halabohon. Doho hamenahon itod di parangin ni boru-borui. Ido na arga di jolo ni debata nang di jolo ni jolma. Atong songon nakanamar parangihon hata ni debata mahamu sumulukop para sini rohaon doho habasaron doho haserepon ni roha mahamu masih paune-uneam mahamu doho masih sia-sian saluhu nariting ni roha muruk rimas panonggahion daumay siya kamu jala digijang ni saluhu na masih haholongam mahamu ay ido rahut-rahut ni nasundingkan dungi dami nasian debata imamanga raja di bagasan rohamuna jala saluhut na binahemuna marhite hata manang pabahenan baik kamu ma marhite-hite goar ni Tuhan Yesus asa ibana mga rajay roha nang pabahenan muna atong nunga dibigi hamu hata ni debata taringo turuhu-ruhu ni pardonga saripion ni ala Kristen nuaing na manukum maaw jumolo diho panguli Aditya Paulus Tambunan olo doho makacongcokol di jolo ni debata na upoto sa luhut doho di jolo niya kadongan na pungudison na di pangidorohamdo si Johanna Basaria Lubat Tobingon na niririmon gabe dongamu saripe olo doho makaholongi ibana siyan na saroham doho mangulahon siyan na sa gogom huhu marparangihon parangin na badia rap doho ibana na olo doho manganjuan judoho hagalion na tuksura humurang parangina jalan nasotu papaulahom mu ibana manang tadi konom mu ibana paima disirak kamatia kamu sogot molo naung sadaroham mangoloi saluhu nai dogma alusmo namanuku mau noeng diho waleinang Johanna Basaria boru lumban tobing niriri ni Aditya Paulus Tabunanon bahed dongan nasaripe olo doho makacongcokot di jolo ni debata na uboto sa luhut doho di jolo ni akadongan na pungudison di pangidorohamdo Aditya Paulus Tabunanon gabe sinodukmu olo doho makaholongi ibana siyan na saroham doho marpangalahon ature maradopon ibana doho marparangiho parangin nabadia pabuhala Kristeko jalan nasotu pamahiloloko manang tadi kono mu ibana paima disirak kamatian hamusugot molo naung sadaroham manguloi saluhu nai dok maalusmo jadi diperbaiki. Atong marsiliano tangan siamu mahamu pabuah hokni padan muna. Naposo ni debata doau namabuan hatana tuhamu
Marhite-hite goar ni debata ama anak dohotod di porbadia doau madok napi nadomu ni debata dang jadi sirangon ni jolma. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sodako Tuhan debata mabohina Tuhamu jala asima rohana midahamu. Di dopako Tuhan debata mabohina Tuhamu jala di pasaur homma damena tutod di munabe. Amin. Marede mahita sian bukuede nomor 150 sia tapasaha mapeliata di bagasan lasni roha.
nami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhu silehon-lehon na dinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahatami masiyan na nilehom itu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na husus di jolom, pasu-pasu may jalaramoti, asa hupar hasya kami pilihanon, pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di portipion. Buhay marohan nami marhite-hite toddim, asalam hutad dahami gudang ni silehol-lehom itu kami, asalam gir-gir hami madok moli hati tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami, amin rak mahita madok di tangiang hato patay. Alia manami na di banua gijang, say pinorbadia maguarmu, say Roma harazawmu, say saud malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehom matu kami sadarion hanguluan siapari. Si sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Una kami tokiko tu pangujunan, palua mahami siap pangago, ay hodo na puna harajaon, doho hagogoon, rodi hasangapon saliling nililing na. Asi ni rohan ni Tuhan Yesus Kristus, holong ni rohan ni debata ama, doho parsaoran ni todi parbadiama, maddongani hamu saluhuna. Amin. Horas hudul mahita saluna. Jadi marhitai horas jala muliate madohonon nami songon san hasuhuto perburu songoni manang dung sipul hita du sai sanonan non natong do arahonon nami baru nami pabonon nami tuhamu hita saluhut na narodiso dung sanonan non borhak mahita muse tu gedung serbaguna kapling baru hakai ima tina majalo do mangalen ada nahupar di siabata kota putima do honon nami sakka suruton horas mahita saluna alani omma tutu bobua nami tuhamu saluhu na hula-hula nami tulang nami donga sahota nami nang saluhu na matutu akan nahu otak kami asarak mahita tutu mangudurhon tu inganan ulau nujuk ima di gedung hakai kapling baru asa mauliate madi tuhata mauliate madi harateo ti hari ni rohamuna saluhuna naung rap kita pasahat totangi angelele pangedwata di hari daulion di hari parbugason ni iana kon nami doho parumain nami sakar puji ma tuhanta marsanga magwarna mulai sasa dari menotong salilingna horas amin.